Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Газ сиенӗ бензинран виҫӗ хут, дизель топливинчен икӗ хут сахалрах. Экономика канашӗнче ял хуҫалӑх, промышленноҫ тата пассажирсене турттаракан транспорта метан ҫине куҫарассине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра патша пуллине ӗрчетеҫҫӗ. Атӑла осетр йышши 15 пине яхӑн пулӑ лӗккине ячӗҫ. Виндсерфинг тата кайтинг экстремаллӑ спорт тӗсӗсене ачасем тӳлевсӗрех алла илме пултараҫҫӗ. Йӳнӗ тата экологи тӗлӗшӗнчен тасарах. Ҫутҫанталӑк газӗ бензинран тата дизель топливинчен пур енӗпе те пахарах. Республикӑри транспорта ҫак топливо ҫине куҫарассине паян экономика канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Транспорта ҫут ҫанталӑк газӗ ҫине куҫарассине Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион пуҫлӑхӗсен канашӗнче иртнӗ уйӑхра сӳтсе явнӑ. Пилотлӑ регионсене федерацин бюджетӗнчен субсиди уйӑрма палӑртнӑ. Михаил Игнатьев вӗсен йышне Чӑваш Ене те кӗртме ыйтнӑ. Пассажирсене турттаракан, ял хуҫалӑх тата промышленноҫ транспортне ҫут ҫанталӑк газӗ ҫине куҫарассишӗн уйрӑмах экологсем ҫине тӑраҫҫӗ. Ытти специалистсем те шухӑша ырлаҫҫӗ. Нефть саппасӗ тепӗр 50 ҫула ҫитӗ, ҫут ҫанталӑк газӗ вара 500 ҫула. Унсӑр пуҫне метан дизель топливинчен виҫӗ хут йӳнерех. Ҫапла майпа пӗр транспортпа ҫеҫ ҫулталӑкне 200-800 пин тенкӗ перекетлеме пулать. Ҫакна Чӑваш Енри транспорт предприятийӗсем те туйма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӗр автобуспа топливо туянса ҫеҫ 600 пин тенкӗ перекетлессе шанаҫҫӗ. Чӑвашавтотранс республика пулӑшӑвӗпе усӑ курса пӗлтӗр газпа ӗҫлекен 18 автобус туяннӑ. Кун пек транспорт пӗр миллион тенке яхӑн хаклӑрах. Анчах ҫак хака вӑл пӗр-икӗ ҫултах тавӑрать. Чи пӗлтерӗшли вара газ сиенӗ бензинран виҫӗ хут, дизель топливинчен икӗ хут сахалрах. Паян республикӑра 8000 ытла транспорт газпа ӗҫлет. Ку мӗнпур машинӑн 3 проценчӗ. Хальлӗхе метанпа ҫӳрекенсем пӗр йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, заправкӑсем ҫителӗксӗр. Вӗсем кашни 100 ҫухрӑмран пулмалла. Михаил Игнатьев генеральнӑй плана заправкӑсем тӑвассине кӗртме сӗнчӗ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен газозаправкӑсем туянӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекенсене бюджетран та пулӑшӗҫ. Хыснара субсиди валли укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Шупашкар сӑнне улӑштарас енӗпе архитекторсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах хулан юбилейӗ тӗлне вӑл палӑрмаллах улшӑнмалла. Маларах Испани тата Аслӑ Британи архитекторӗсемпе Шупашкар кӳлемӗшне ҫӗнӗ сӑн кӗртесси пирки калаҫнӑччӗ. Ҫак кунсенче вара хамӑр тӑрӑхри архитекторсем Лакри вӑрманне, Одис отеле улӑштармалли проектсемпе паллаштарчӗҫ. Шупашкар администрацийӗн управленийӗ ҫумӗнчи хула строительствин канашӗн пухӑвӗ питӗ курӑмлӑ иртрӗ. Хальлӗхе ӳкерчӗкре сӑнарланӑ Лакри вӑрманӗ тӳрех куҫа тӑрӑнать. Дмитрий Каталымов тӗп архитектор проектпа паллаштарнӑ май паркпа хальччен 15% ҫеҫ усӑ курнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа тӗп тӗллев пысӑк ҫак лаптӑка тухӑҫлӑрах тӑвасси. Май килнӗ таран кӳмепе ҫӳрекенсем валли пандуссем тӑвасси, тивӗҫлӗ канурисем валли тӗрлӗ енлӗ сывлӑха аталантармалли хатӗрсемпе тивӗҫтересси. Ҫуран утакансем, велосипедпа ярӑнакансем валли тӑхӑр ҫухрӑм ҫул сарасси. Ун чухне Лакри паркӗнчен Шупашкар кӳлемӗшне, Шупашкар 500 ҫуллӑхӗн паркне тӳрремӗн ҫитме пулӗ. Ҫапла майпа Гладков, Богдан Хмельницкий урамсене, Шурӑ Чайка микрорайонсене ҫыхӑнтарӗҫ. Ҫамрӑксем, вӑтам ӑрурисем физкультурӑпа спорт комплексӗнче, пӑр керменӗнче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Халӑх йышлӑ пухӑнмалли вырӑнта тӗрлӗ уявра савӑннисӗр пуҫне уҫӑ пӗлӗт айӗнче кинофильм курма май пулӗ. Проекта хула канашӗнче ырларӗҫ. Техника заданине хатӗрлеме тата ӑна пурнӑҫлакана суйлама конкурс йӗркелеме хушрӗҫ. Чулхула урамӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ нумай тӗллевлӗ Одис хӑна комплексӗ пирки хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Хальлӗхе ҫак проекта ҫӗнӗрен тума сӗнчӗҫ. Ӑна тепӗр ларура пӑхса тухмалла. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем Атӑл леш енче пулчӗҫ. Унта инфратытӑм мӗнле аталаннине хак пачӗҫ. Парламентарисем Сосновка поселокӗнчи ача-пӑча лапамӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Вӑйӑ лапамӗ ача сассипе кӗрлесе тӑрать. Кунта ҫӗнӗ йышши тренажерсем вырнаҫтарнӑ хӑтлӑх тирпей-илем кӳнӗ. Халӗ кунта сывлӑха ҫирӗплетме Атӑл леш енчи пур поселокран та килеҫҫӗ-мӗн. Хальлӗхе Атӑл леш енче кунашкал ҫичӗ ача-пӑча лапамӗ пур. Вӗсенчен чылайӑшне юлашки виҫӗ ҫулта юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫуралакансен йышӗ ӳсет кунта. Ҫавӑнпа та Атӑл леш енне вӑйӑ лапамӗсене туллин тивӗҫтерес тӗлӗшпе хыснаран хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева палӑртнӑ тӑрӑх, тӑрӑх, ҫитес ҫул Атӑл леш енче ҫӗнӗ ача сачӗ те хута каймалла. Хулара пурӑнакансем те канмалли кунсенче кунта канма кӑмӑллаҫҫӗ. Вӑрманти таса сывлӑшпа, Атӑл шывӗпе киленме май пур. Анчах час-часах ҫак илеме канма килекенсем пӑсаҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн ҫӳп-ҫап хӑвараҫҫӗ. Чӑн та, ҫут ҫанталӑка упрамаллине ӑнланакансем те пур. Чи пуҫаруллисем тирпей-илем кӳме хӑйсен ирӗкӗпе тухаҫҫӗ. Депутатсем Хум ача-пӑча лагерӗнче те пулса курчӗҫ. 55 ҫул ӗнтӗ вӑл хӑйӗн ытамне ачасене йыхӑрать. Тӳре-шарасем кунти юсава та хак пачӗҫ. Умра ӗҫлемелли пайтах-ха. Малашне Хум уйлӑха хӗлӗн-ҫӑвӑн ӗҫлемелле тӑвасшӑн. Паян Украинӑри лару-тӑру мӗнпур халӑха пӑшӑрхантарать. Чӑваш Енре пурӑнакансем те унти хыпарсемпе интересленсех тӑраҫҫӗ. Украинӑра ҫӗр-ҫӗр йӑхташӑмӑр пурӑнать. Чӑваш сӑввин йӗркине пуҫарса яраканӗ Ҫеҫпӗл Мишши поэт та унта ӗмӗрлӗхе канлӗх тупнӑ. Канаш районӗн ентешлӗхӗ Остер хулипе куллен ҫыхӑну тытать. Украинӑри чӑвашсен обществин ертӳҫи Надежда Лисовая пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывӑн ҫурҫӗр енче лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫакна вӗсем ярса панӑ видео та ҫирӗплетет. Шкулта вут тухнӑ текен тата Ҫеҫпӗл Мишши палӑкне персе шӑтарса пӗтернӗ текен сас-хура та тӗрӗслӗхпе пӗр килмен. Паян Остер хулинче Ҫеҫпӗл Мишшин виҫӗ палӑкӗ. Пӗри шкул умӗнче, тепри хула варринчи паркра. Кунта Ҫеҫпӗл Мишшин вилтӑприне куҫарнӑ. Поэта пуҫласа пытарнӑ вырӑнта вара пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче палӑк лартнӑ. Анчахрах Остер хулин мэрӗпе Василий Григорьевич Западнепа скайппа калаҫса илтӗмӗр. Василий Григорьевич ҫапла каларӗ, ҫав вырӑна тет халӗ, ҫав Козелецк районӗнчи турист маршручӗсен вырӑнне кӗртнӗ. Вара ҫын ҫулччен тет, ӑна ҫавӑн пек кӑтартусем панӑ. Унта виҫҫӗре яхӑн ҫын пырса пирӗн Ҫеҫпӗл Мишшине пуҫ тайнӑ, чечек хунӑ тесе пӗлтерчӗ. Украинӑри чӑваш обществин хастарӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, поэтпа ҫыхӑннӑ вырӑнсене чӑвашсем те, Остерта пурӑнакан украинецсем те пӑхса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ячӗпе хисепленекен шкулта акӑ поэтӑн 115 ҫулхи юбилейне хатӗрленеҫҫӗ. Кунта ун ячӗпе шкул музейӗ те пур. Унти халӑх чӑннипех те пирӗнпе, чӑвашсемпе питӗ туслӑ пурӑнасшӑн. Вӗсем чӑвашсене юратаҫҫӗ. Ахаль халӑхсен пӗрле пурӑнмалла теҫҫӗ. Эпир пурте славян халӑхӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсен ҫавӑн пек малашлӑха тем пек лайӑх, кӑмӑллӑ пӑхакан ҫыннисене кура пирӗн те, паллах, вӗсемпе туслӑ пурӑнас килет. Ӗнер республикӑра мопедсем хутшӑннипе тӑватӑ авари пулнӑ. Икӗ кустӑрмаллӑ транспортпа ытларах ачасем тата ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ. Ҫул ҫинче те вӑл уйрӑмах пысӑк хӑрушлӑхра. Ҫакна Шупашкарти Футчик урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче пулнӑ тӗслӗх те ҫирӗплетет. «Газель» водителӗ ҫулӑн пӗр йӗрӗнчен теприн ҫине куҫнӑ чухне мопеда ҫул паман. Икӗ кустӑрмаллӑ транспортпа пыракан 17 ҫулти каччӑ урине хуҫнӑ. Ӑна больницӑна ӑсатнӑ. Шлемпа пулни, ахӑртнех, пысӑкрах инкекрен ҫӑлнӑ. Пурӗ вара кӑҫалхи ултӑ уйӑхра мотоциклсемпе скутерсем тата мопедсем 74 хутчен аварие лекнӗ. Ҫичӗ ҫын вилнӗ, 79-ӑн аманнӑ. Ҫул ҫинче аварисен шутне чакарас тата ачасене правилӑсене пӑхӑнма хӑнӑхтарас тӗллевпе кашни ҫулах хӑрушсӑрлӑх кустӑрма акци иртет. Хальхинче вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шурӑ чулсем лагерьте пулчӗҫ. Ачасем правилӑсене хӑнӑхтаракан мультфильмсем курчӗҫ. Унтан ҫак пӗлӗве асфальт ҫинче ӳкерчӗксем туса пӗтӗмлетрӗҫ. Лагерь таврашне вӑхӑтлӑха пысӑк ҫул ҫинчи паллӑсем вырнаҫтарчӗҫ. Ачасем велосипедпа ҫак правилӑсене пӑхӑнса ярӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнесемпе хавхалантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасем ҫак усӑллӑ уроксене вӑйӑ пек йышӑнаҫҫӗ. Кун пек уроксем ҫине-ҫинех иртсен ачасем пысӑк ҫул ҫинче те ҫухалса каймӗҫ. Атӑлта патша пуллине ӗрчетеҫҫӗ. Хальхинче кунта осетр йышши 15 000 яхӑн лӗкӗ ячӗҫ. Ҫӗкӗ малтан Атӑлта ӗрченӗ, анчах та экологи пӑсӑлнӑран вӗсен шучӗ чакнӑ. Ҫитес ҫу тӗлне 5 грамм таякан вӗтӗ ҫӗкӗсенчен ҫитӗннӗ пулӑсем пулӗҫ. Лӗкӗсене пулӑ питомникӗнче ӗрчетнӗ. Вӗсен тӑрӑшшӗ 5-10 сантиметр. Атӑл хӗррине вӗтӗ пулӑсене пысӑк контейнерсемпе илсе килчӗҫ. Ку вӑл Шупашкар шыв управне пулӑпа пулӑхлатма ирттерекен экологи акцийӗ пулчӗ. Ҫак хаклӑ та паха йышши пулла Хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ. 15 000 ҫӗкӗне Йӑлӑмри Октябрьски поселокра ячӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе Атӑл ача-пӑча уйӑхлӑхӗнче канакансене шанчӗҫ. Вӗтӗ пулла виҫӗ уйӑх ӳстернӗ, ятарлӑ комбикормпа тӑрантарнӑ. паллаштарнӑ. Юлашки 10 кунне ҫӗкӗне Атӑлти шыв температурине те хӑнӑхтарнӑ. Халӗ пӗчӗкскерсем 5 грамм таяҫҫӗ. Ҫӗкӗ 30 ҫула яхӑн пурӑнма пултарать. Вӑл питӗ хуллен ӳсет. Йывӑрӑшӗ 15 килограма ҫитме пултарать. Специалистсен шучӗпе Атӑлта ӑна ӗрчетме пӗтӗм услови пур. Ҫулла пулӑ ӗрчетмелли чи ӑнӑҫлӑ вӑхӑт шутланать. Ҫут ҫанталӑкӑн чи илемлӗ вӑхӑтӗнче шывра тӗрлӗ организмсем ӗрчеҫҫӗ. Ку хушма апат. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Лӗкке пӑхма тата упрама пӗлмелле. Пулӑсене те чӗпсем евӗрех кӗркунне шутлаҫҫӗ. Экстремаллӑ спорта юратакансем халӗ ҫӗнӗ спорт тӗсӗсене алла илме пултараҫҫӗ. Эрнене виҫӗ хут кайтингпа виндсерфинг федераци тренировкӑсем ирттерет. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Виндсерфинг – парӑс спорчӗ. Спортсмен хӑма ҫине тӑрса ҫил вӑйӗпе шыв ҫийӗн ярӑнать. Ҫил вӑйне кура пӗчӗк е пысӑкрах парӑс лартаҫҫӗ. Кайтингра вара парӑс вырӑнне ҫип ҫӗленӗ. Хальхи секцие 10 ача ҫӳрет. Вӗсем 14-ран пуҫласа 18 ҫулччен. Чи ҫамрӑк серфер – 9 ҫулта. Ачасем эрнере виҫӗ хут икӗ сехет хушши шыв тӑрӑх ярӑнаҫҫӗ. Малтанах ҫамрӑксем кӗлеткене ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусен курсне тухаҫҫӗ, кайран теори пайне вӗренеҫҫӗ. Вара тин шыв ҫине тухма хатӗр. Спортсменсене ятарлӑ гидрокостюмсем тата гидропушмак кирлӗ. Ачасен тренерӗ Михаил Ананьев пӗлтернӗ тӑрӑх, парӑспа малтанах ҫӳреме ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесен ӑна шыв ҫинчен тӑратма йывӑр. Паянлӑха ачасем парӑс айӗнче ҫӳреме, ҫиле хирӗҫ тата ҫиле майлӑ кайма вӗренчӗҫ. Ҫак спортпа интереслекенсене кайтингпа серфинг федерацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫуллахи канӑва хаваслӑ та интереслӗ усӑллӑ ирттерме кашни ачан май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.